Ғабит Жиенбай, ақын, «Жырларымда жылайды, мен жыласам» атты жыр кітабының авторы. Поэзия бағында. Аралағын келет, оңы шағып. Пақ шіркін, неткен мұнау тамаша бақ. Күйбен-күйбен тірліктен мезі болсам, тамаша бақ, қалады арашалап. Қажытады бұл өмір, жұбатады, қуантады кейгездер жылатады. Сүрінбей ақ, тәп-тәуір келе жатсаң, шалындырып, жарға да құлатады. Өмірдің осындай бір кездерінде ұмытасың, бұл бақты кезгеніңде, ей өмір, жүрегіммен жүк көтерген пендеңді малтадай незгеніңде. Бақ кезіп, есесіне жыраламыз, кім білсін, кейін ұрпақ қыларыңыз. Өмірге ақын болып келгеннен соң ғасырлардың көшіне сұранамыз. Еш нәрсе бастамадым да, ештен аяқтамадым. Жастықтың қысқа жолында 30-ға таяп барамын. Шағында жанның оталар, жаздым ба жалын жырларды. Кезімде тауды қопарар, уақытым текке ұрланды. Мау бастық болып серігім, ұйқымен өтті таңдарым. Таныды дерсің менігім, қадамға ешбір бармадым. Ұйқыдан тұрып сәскеде, аш көз бұл басқа ұмтылдым, қазандай болып бас дене қырылдап шықты бір түрлін. Сауықпен өттау кештерім, пайда жоқ маған елгеде. Бүгінге дейін не істедім, бейқам боп жүрмін мен неге. Түндерім түндей болмады, тек қана дөңбекшуменен. Тағдырдың тарам жолдары уақытта өтті көлеген. Жылдарым болсын өтірдей, ертерек болар нүктеге. Жырлар көп, қалған бітірмей, парағын оның бүктеме. Ой мұңсыз, бейқам жүргенім, өзімді аяғанымнан, не пайда, барым білмедім, 30-ға таяғанымнан, табылмай сая бағымнан. Айша Тайға. Анасына тартқан, әкесі ғой тура. Ағайындар диалогынан, ақ тілеумен жайылып алақаным, сені қызым Алладан сұрап едім. Дүниеге келдің де балапаным, еселедің бағымды мұна менің. Тебірендім, толқыдым дәл сол уақыт, болған соң ба алғашқы әкелігім. Үйленгендей басыма барша бақыт, секілденді сол бір күн мәпелі күн. Шаттанғаннан басымда тиер айға, аттаңдайтын апаң деп шешілгенде, қалауымен Алланың киелі айда Айша деген киелі есім берді. Өсіп қалдың бір шама, ақ күлімдім. Бұлдырлаған тілде бар, қылықта бар. Сан куәсі болармын шаттығыңның, бір орында уақыт жоқ тұрып қалар. Ара күдік естеймін кейбіреуден, шешесіне бұл қыздың ұқсаған. Күлемін де тоқтаймын, мейлі деумен, білем талай пікірдің нұсқаларын. Пікірлер бар, әр түрлі түрің жайлы, сан түрлі боп айтылған таңдайлардан. Бар білерім, мендей боп жымыңдайды, ақшылдығы өзімнен аумай қалған. Бар тілерім, ақпейіл адам болсын, бір пайдасы тиетін алашыма. Дәл өзіме тартқан қыз аман болсын, оқсаса да аяулы анасына.